kameze neza twibutsa neza yuko Friends of Amstel irabandanya muzobana mugiye bazabamenyesha ego amahoro cyane abana muri nganda babona umeze neza tuduza karawe tugire sante yarayise sante imeze neza ndabona uno munsi n'abantu banywesheje paye ibintu bimeze nabi tugotomere twakire Kidumu rero Kidumu ariko aritegura aza kuza shapu yari kumwe n'abandi benshi ari kumwe n'iyindi band iza gufasha ndakunda security y'abartiste urumva usubira abari umuntu ashaka kuja muri staff kandi batavanye Nairobi dore uwo mugabo muri Mirango asharazana ariko ewe kuma mu bandi muzi narazana mu ndege ashe Kidumu rikaraza tumwakayira bamurondere mikro yiwe rege Security abandi batugiye ko bagira bakuri inyuma ariyo Kidumu azokomara security hari umugabo akomeye iruhande tubakire rero abari bo bazananye mu ndege uyitwa Pasienne uri nawe yitwa Speciosa baravukana Imana ndio nanyumva nawapenda sana nawapenda sana tunafanya taking ya mzuri sana mereka pada video
Voici. Est-ce que je suis permis de continuer ou bien? Voici. Voici. Vous voulez que je continue? Est-ce que... Laissez-moi appeler Alfred. Toujours au chemin. Imbere yo kuririmba ndagenda gusengera ndagenda gusengera abasore b'ubu mutano n'igihugu sibyo uwo musore wateretse umushasi gutya ntura mu mushasi uraba ibikorwa akora uba mwitabira uraba ibikorwa akora uraba ibanga atanga ishikama mu ibarabara ariko akabibiharage yambaye ishapure umufashe umwuka umwitire kugira ngo ibi vyuma aterura maze umunsi n'umwe anterure kugira igituma ndirimba ikindera kera amasi nuko fisa agatabarize iyo mbaye imaye hirya hino nzira Visiji umukunzi Mirabose mine Twese Haleluya Uriwe Naruhande Umazi Amasi kuri Apolinere Abalima Ubuzima Bisama Murakoze cyane Mushoma Ndirimbo kuruta Amasiku ya fo Kurugero sinakubona Kurugero sikakubona Bagifuza Bagisabe Bagashize Umurongo mufasha Umutegarugori Usangira kabisa n'agahiye Umahinga
barikiwa sana. Imana nakoze gufasha kuja kujabeba kutengeneza. Gangsta.
Murakoze cyane, murakoze cyane. Zogaruka mu kwezi kw'indwi. Nibongera amahera. Tuwe umunyemwaro kabisa. Adumiza. Okay. Umuhoro. Subirambo. Sawa, bye.
Sikiza nami kwa makini, kwa kweli